Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Viene tu le neita yao patalo kacha tato ainga maina tato awai fata sine neita yao bi iele Alofa maleanga leo le tua. Praise God. Hallelujah. Ya tu mai lunga tato praise and worship. Na ngosa tu mai lunga. Hallelujah. For me, I cannot tell it all. Oh, if I had 10,000 times, it still won't be enough. Hey, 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 Chukuna Gloria Hele. What shall you render to Jehovah? Oh, for he has done so much. Sing again. What shall I render?
shall I render to Jehovah? Oh, for He has done so much for me. Nara, nara, what shall I render to Jehovah? Sing it one more time. For He has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For He has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For He has done so very much for you and for me. Amen. Praise the Lord. So I sa patsilinita ayaw. Amen. Hallelujah. Papelo aya to you. Oil ainga. Tamafay feaw. Malpalitsua ya hana. Suita ya mayava. Malpalitsua ya bo. Alinga talit maabe. Ese shotata ekalesia. Mufaina tato mafuta patasi ninita ayaw. Tato fai sounding of patasi. Papo elevi inga malfaftai de tua. Amen. Wala sambo mone masine valu. Amen. Paftaya ile alofa mleanga leo le tua. Ilana teta inga ya te oi ya te au yo tato inga ninita usanga atoa. Tato tulata po ile fai ingo ninita usanga paftaya ile alofa mleanga leo le tua. Ilana au la vea ya te oi ya te au. Amen. Ele ai se fafita uli. Amen. Ele se fala velave wo tupu ninita yao. Olo tato mai fia. Amen. Tato sound if I feel the inga mal paftaya le tua. Ole salamu e salau. Praise the Lord. Nona fai upu pa. Ia oto ulu watu yona fai titoa mal faftai. Maona lo toa malevi inga. Ia oto vi iatu ia te ia mafa manui lona suwafa. Awa elelei leli. Ifa babau lona alofa. Malona fa maoni tupulanga umaleni tayao. Praise the Lord. Safia fia tabena lono toleni tayao. Pa ko ilo faftai. Pa ko ilo vi inga. Bese, ese bibi, ese CEO, lima ya te yale ne tayao. Long ilo loto papetai le tua, hallelujah. Lona le leo, mai bea mo oi mau. Ola tu maunga. Lord.
Ile
Oh
บายเลยในใจเอาโอ้ย Hallelujah. Praise the Lord. Yep, yep. Amen. Glory.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Glory. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Glory. Praise God. Praise God. Hallelujah. Glory, glory, glory. Praise God. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sing it again. Sing it again. Sing anointing. Spirit,
Ilelele atua. Itaimi uma. Itaimi uma. Ilelele atua. Fatalofa shelima yoto fatafa. Hallelujah. Praise God. Yauna yalala mailea fa isautala manaya. Yaleli yabel pati moletin. Party. Yeah, after 18. Praise God. Yeah. Fatalofa suafa manu malo mana suafa lo tolo tele lo tato matai poto matai sili. Hallelujah. Ile nei taiao suafa manu malo Yesu geriso lo tato wali imolo tato faola malo le folau. Ia malo foi fato toa. Malo foi ngalue mol nava yaso vi ele le tato tau mai foi. Ile amatangol nei va yaso to abel pati. Ia ole osamo mol nei o aukuso. Ia leli ole masina e balu. Hallelujah. A faila e balu to e fa masina o morta usanga o uma forta usanga. Ia leli. Praise God. E fatalo fai lo to pa ia mo to malo e galesia i ona tupu mo na le ngata file ona ia tato fanau. Hallelujah. Langa talabo i so se tasi famia atu le atua. Praise God. Ia leli abel pati mole. Ainga mai Nasareta, faftai Nasareta vi ia leli. Praise God. Hallelujah. Ia. Praise God. Fatalo fai sio tato ai manole. Pato toa. Malo fo Itali. Tali ti ngao le neiva nava yaso. Le se ai ngale yafe aso me kolosi atu yo taftafa. Au over ai lo nofo takata manu malo. Hallelujah. Yeah, praise God. Yeah, faithful ina e pingo pesa e ole sa housing pole asa ube sa fai. A fai ina olo e matua e mafatia. Yeah, wato e fai na mea abel pati vi ia le atua. God is good all the time. Ia leli. Ia fatalofa. Hallelujah. Fabtofo il tato wainga yupenga ta fai langi talofo penga ta fai langi. Hallelujah. I sos tangata wanga i mailunga. Hallelujah. Ole YouTube i o waenga SS. Hallelujah. Mole Facebook o fai ona e mafuta mai ia whamanuia atu le atua i sos tafa. O mafai ona e mo mai. Mon me fa alofa anga o le sunga ia sakaio. Sunga le fai lautusi avel pati. Loto faftai. Tusa o laufas koko. Hallelujah. Malo wanga le lei. Ia vi le atua. Ile o sebea. Hallelujah. Fale au ngaina lo utau tinga. Ona o le atua. Malo na fina ngalo. Ia utau nu manuia i Seattle. Ia vi ia le li feiloa i maltina o la inga polfaltua. Ia moli mai ona lo anga pe ona feiloa e lunga o penga te failangi. Fa malo tatou pa inga. E avel nei tu asfa fa feiloa i fa ptoatua i sio tatou tama. Bishop Elia. Ati maltamai. Avel pati e vi ia le atua. Malole. Tapua ia malo foi fight talo i lausunga o tatou nofo vala aivi ia le li anga le i le atua tu maul fa malo longa. Iova rafa o le atua o le fa malo longa pa iatu pa iane pa ifo. Hallelujah ilana fa malo longa ia pa mai fo il nei tu o le tatou ainga. Ngata ile o lana fa unga ia tu mawilunga ia te o etama. Mana tua o il talo i le ataimi ma le ataimi vi ia le li. Ia fatalofo ia ona le atua ile tafa ma le itu o le ainga o le alofa Tunoa. Hallelujah. Vi ia le lile to ina ile itu atu i sae. Ia fasio au kuso. Ata fo ile lu to ia o kesene ile itu atu i sifu i sale i mo. Ia le ngata fo ile anga i palauli. Ia le sunga ile apostolo ma le ekalesia ma le ainga fo i o tatou o ia i sala ilua. Vi ia le li anga le atu sunga ia waita.
Ia malekale. Si avel pate vi ele tua fa manuia tu tato ainga New Zealand. Ia hallelujah. Praise God. Il tato to ina ya New Zealand ya fereti nga su. Ia le sunga ya preta. Avel pati mo tato fatono le tato Global Kingdom. Abatua ilunga le tato pol kalame ile taimi male taimi upenga tafa ilangi vi ia le li. Patalo vatu fo le sunga ya laki peo laki abau vi ia le tua famuni atu le tua Australia. Ia alofa atu ia te utou Australia. Hallelujah, na tau te mamoe tau te le ifeala, te lofo i tau te le ere i maua mai o tau tātou pol kalame. Le vato a tāle lima i Australia. Praise God. Amene, e leile atua. Ia lo winga ele i ala ilunga fae, ia e talo fae e talo fo i le i au ona le atua i Australia. Whamuni atu le atua i sio tātou ainga, ele leile atua ele nei taimi. Hallelujah, i sio tātou ainga ma taimi umalawa. Ia fatalo fapitoa i se wasia le manu nei il nei tai au. Ele leile atua. I taimi uma. Praise God, praise God. Ia. Hallelujah. Fatalo fafo il tatou team, ma ministry SS. Avel pati mo le aonga sale sa fai ma le autalabou. Ile keble sa fai ele autalabou. Ia, oistanga tae le fia mai la tau whanau. Pau a ol te mea whai ei mo mea wha fia wha na wa aile le au mainga wa leo mai. Pe mamao le mea teno fwai. Vi ia le li. E mo e whai na whai. Wa whai e isto inga mea te alwe mai ala utama. Amene. Ia ole ale wha papoleina e tātou i le vaenga. Ole ale wha papoleina fwai. A o fwai te mea ute whatua. Ave ese awani e to e sau le autalabo. Praise God. Awani e sau teimi whai ia o ngā mea le autalabo pe a ele iai. Ia e saua. Ia pa i sau ka mai ka i ngofo ile. E ngofo ile. Ia e waftaina o mai le afiafi le fonta talo ina o le vaveao. Avel pate vi ia le atua. Ia, tato o le upo le atua, ma le au le atua le nei tai au. Anga leile ali ia te oi lau. Hallelujah, i lau whaalongolongo le nei tai au, praise God. Ia le ali i. Ia, tato ngō mai le upo le atua le nei tai au, whaftai le atua, tato ngō mai fo i le masina valo le tausanga, ia, o whamanu ia tu fo i le atua, avel pati mo las whanau o se watali. Ia vau iwa sol. Whamanu ia tu sani ia te oe au e maua mai po e nofo po e moe po fese meo e ta ai po e lotu ia whamanu ia lo was whanau vi ia le li. Ea mana tu atu oe le nei tai au le watu pati atu e avelau pati. Ia vi ia le li breu. Pati i ona ole atua mana whamanu ianga. Ia vi ia le li. Praise God. Tato i ele upole atua le nei tai au. Ia iele anga le lei o le atua ma iele pa ia le atua. Praise God. Glory, glory. O so le mana. Ia avel pati mo le tala inga na lua nafia le e kale siala. Tala vau. Fai taf es fatato po kalame ia ese fo ele uni ele fa petau te tusa. E ese fo il bala wino le kale siala o fai evangelia le kale siala a. Tele alu fo pe bui ele mana io tala inga io tatalo fa tai le atua onon tala vo o lo fa nga io e tala o le olanga o le fai aule o fasio fai aule na ola mai ola iti ta mai titilea olona olana porkalame le na halu fai wa umanu o sava io tala ia itala inga ia le Assembly of God. Hello. Atala imaya ola ititi fasio e lo mai fasio so stu inga fai au na ilano e lo le e fasio amatanga mai a il fai au na iluma tu o tangata le o taxi il fai au la ilo e fasio i ole fe au fo ila le atua ia fasio fia tele fasio e fai mo le tu langa le tala amene Faftai ile atua ia istangata e talai ia wa o fo fana o talai ia vel pati e vi ia le atua. O le mea lo fatato e kalesia o le fai evangelia o le evangelia. Amene. Amene.
no winga o to uma e to te fia e fa evangelia ia le atua ala na ele fa evangelia ia ona e tele o malama ia mai ese ale me ia ilo ma fau praise God o le fa evangelia la pe ia ma tai o ma reko Luka ma Ioane ai pe no fato la ma so se ngai o inga te faia e te tala ia tu ai le fe au le tala le ia le atua pe no fa ia tu sai lunga le Facebook to tele o tato fa evangelia na amen tato tele o e tala fa pe ai sai le tato parle a fai foi o la ia e te mfaina tala oh why not kala alwe hallelujah vai sau so vai sau pe o tala e pe fiat pe fa ete o le fe au le atua I tonu le ekalesia fa evangelia o le fe au o le fa evangelia al ekalesia amen amen lo mi ete o mai futi no fa ele fa pe a mea ete e tau fa atali atu ia te o le taimia ete ilo alu lunga la wa ilo tato page la wa ilo la e ava noa for le global ete alu ai amen na ete bala au I taimi ina ia fitau ilo taimi e oso atu fao le taimi o tangata la ilunga le global ai oso atu la wa oso ile tangata ilo taimi ia esele mana I lo taimi sa e ai to eta mo fai avel party mawalo wava no ile po fai lau fasoa hallelujah na te talai ole o ta na ete fa evangelia ina le upu le atua o le evangelia o le fe alwa yatu hallelujah la unga le upu le atua o ame polo kalame mo le kalesia fa pena te polo kalame atua I lunga le upenga te failangi amene mi ia le ali praise God ia e tatou fa manolosi au te fa vai elo se me se elo se me stangata elo se me preta elo se me fiule tau foi ate o te fa tai practice makes perfect fa tai hallelujah e ia na e vai me tangata so foi fiau amen e que a wa cool ma que la uma que ia que fialwa ia que vai mo le tangata la uma I lunga I so se vai ngol la langi tatu atu ale to lu tatu praise God tato weta aveni meta ai a esele bana yo lo fa masana ratu la uma hello fa so atu le upu le atua evangelist oi evangelia e fa tu spaia sau ia va ila le ku va va ila le popoko le o nga sama le au kalvo praise God oi ia le li fa te au talvo o le la ia fo poka la mena au talvo wala ia ni poka la me nei vai aso hallelujah ia ma le la amata tato poka la me au talvo foi all joyful hours e fai tonu I wa ele isi me la el watu wa e alwa ia ele mfainga o le asforeile pa e tamiti amene watu ele au talvo wa mas o le wa fia le au talvo fa tai foi le sunga fui mono mo le soani tamiti ava no fui mono langa e pisi hallelujah ai alu wa tamiti la tobia mala o tu le to fa po le to lima peo mai uma no fa tasi o fa ia si vai fale oka eu so ai all fa ele il por calamo le joyful hour ave la pace vi ele atua ia o le upole atua le tai ma wal todos fulu tu sia teu nome todos fulu tu ilunga tato tu fa mole hallelujah fa upu mo e o le fa upu ono ia le la amata tu o le fa upu e fa to ia tau talanga o le fa upu ono praise God hallelujah la tato fa tau fata sima foi mua e o ile foi upu ono hallelujah tato fa tau fa wa ila ilunga tato tu spaia hallelujah le au mai sau tu spaia le ilunga I a ta eloi wa le sau tu spaia amen a te walu saul matangi pa u ilalo le tato screen le ilunga I ona winga wa ta fo ilo hulu alo
aisia langa fo etele sa mo sautus pa ia. A o fo ia te oe o nei mea uma. O le manuia ma le malaia. Wa outu ina atu i o luma. Ma e manatu ia inu uma ua tulia ai oe le ali ilo watua. Faitau uma tangata uma. Una faa elea ele ali ilo watua o lau tafeanga. Ma lo fatu ia te oe. Ma toe fa poto mai ia te oe inu uma ua fata ape ape ina i oe ele ali ilo watua. E te whao ina mai foi. E whao ina mai foi e oe ele ali ilo watua i le nuu sa fai moutama. E fai foi ia mou. Na te anga le lei foi ia te oe. Ma fato o te le ina oe ia sili i outama. Tu e fai tau vatasi fai upuluna ia. E whaaperi tome ina foi ele ali ilo watua lo loto. Ma loto lau whanau ina ia e alofa atu ile ali ilo watua ma lo loto atoa. Ma lo wanganga atoa. Ina ia e ola ai. Ele leile atua. Ia. Foi mai ia Iova ma lo loto atoa. Amene. Ole fe au foi mai ia Iova ma lo loto atoa. Toi foi mai. Foi mai ia Iova lo watua ma lo loto atoa. Lo wanganga atoa. Ma lo malosi atoa. Abel pati ebi ia le atua. Ole faitawina le alona lua o tu la fono. O nai vaenga fai uia o tala toi ina o mose. Amene tau fi mai. Tu si mua tu si a teu nome lima tu si a mose teu nome. Hallelujah. Ole amatanga. Ole foanga le atua lua. E soto a mua creation. Hallelujah. Ole creation o kenese ole tusia kenese lua ole tusia e soto going out wa esele no umai ai kupito. Amene. Amene. Lona tolu Leviticus. Hallelujah. Olona winga ole Levitico ole tala ile ausalevi. Ia maleo ma mea umai e ao ona o ina ile salevi. Ele leile atua. Olona fa numera ia wa faitawina lenu number Moses numbers the people of Israel from a different tribes 12 different tribes. Amenes fulu malelua itu ainga lea wa faitau lenu maletusi mulimuli ole artusi. Ole atusi mulimuli. Ete va ai mai ali ele ai masemeali o iloari. Tu mulimuli a Mose. Teutel nome ole the second giving of the laws. Ole au mainga faalua ole tula fono. Ole ale winga ole upu au mai faalua. Na au mai tula fono mai Sinai. Ile maunga o Sinai. Tala noa loale ia yo Mose ile nu. E sama vali mai la le nu wa umana faalawe e Mose le tula fono ile nu. Amene.
le mea ya o ai ma le mea samali ai. O le ao o le toe lua mai aso oti Mose. Ai faitau lore tu silea pe o toe fola e Mose. Ia te ila tou oe o to toe. O le ao i to tonu o le nu o le folanga. Abele pati e vi ia le atua malama mai. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, glory. Praise God. Ole tu sila te utel nome. Lea tatou te falo. Ole faita unga lona lua. Ole tu la fono. Ele ia faina i tangata uma sao mai. Tangata uma sao mai ai kupito. Lea wasava vali mai. Waoti uma tangata na. Miliona tangata. Pe faita ulua miliona tolu miliona. Hallelujah. Praise God. Tangata na feoti umalama na umai ai kupito. Na ole to alua na to toi ai o ai. Ea. So le se fe ai ma inga ko fe ei mai ole ko ka longa tamaiti a onga. A o tangata matutu. A o toto matua pe a yoi. Leo te tele ya o toto mama to tina. Yoi a o to fala menga le ke le fa pe me lo tina o tele lo inga le kanga yoi. Ya falongo mai. Fai tau sau tu spa ya tu le pingo. Hello. Tu ule mo le poka. Hello tu mo me ole. O lo walu e ka fao solo i kai e la vea e se ka vale. Avel pace vi ia le atua. Tangata umana au mai e le atua mai oi ai kupito. Na fata milo e le atua pena ufai atu le tele o taimi. Hallelujah, fata milo aisha. Le anga o langa. Le falongo i le upo le atua mui. A fai o e ola i taimi nei. Ia eiloa o lai fata milo a o le atua. A fai o e ola mui. O e ola fai fuarta la o le istangata. O la le ake alo, le ake ola. O la ake ola. Aya, lai fata milo a ia o le atua. E fai alo mui se e alo wa pelo maka. Ka ilua selau, ka ilua afe ka ko ka yafe ka ilima selau e ave fayel maliu le aya. La fata milo a o ele atua ele ala. Amene. O le ala me te tauna iai. Fo yese le afe mai. A faye te matua fo i mai le atua. La fata ape tato ele atua al fe au lea. La tu tato ele atua. Failo loto. A esel manga yo le atua a. La fina ngalo le atua fai perme le anga e loto e pule le atua i lo loto. Amene. Na pule ile atua mango eke kakalo fai kaulo puspa ia. A pon fai melele fai be awole ainga. Hallelujah. Aya ke la kulo pala vale e sai pule a o lo loko. Peke sau le loko peke le sau le loko e pule a oe. A o ina pule le atua i lo loto. E ke la ngonga i ei me la misi tai au nei. Avel pace via le atua la misi se me ya o el tai au nei. Olea. Le sau loto. Nea. Fai mai le ortala le atu spaia. O te fata ape ina o tau i mea na tau te loto i hai. O mea ia na loto i ele nu. Na fea mea ia ele atua. Hallelujah. Awa ki le inga pusa le mui. E pei foi o tatou whaalongolongo le upo le atua, la unga mai foi fi au whaalongo le whaasoa le tangata, lunga o penga te whailangi, e kau vai mea le anga ma mea le lei. Halo? Whamai tala, artusi a tani elu lom tau pa sumalua wha ipu e wha, e whetau whetuli ia i tangata e toa tele, e tupu tele le malama, oka. Hallelujah. Tato whalongo le palau vale o langa le anga le whaasoa i lunga o penga te whailangi. Hallelujah. O le ei popole i whaiwhi au pongi tangata sos tangata matutua o i tai o le malo. A umanga whaia koe lesi sa ilele, whaia koe lesi ia le lauli. Tau whalongo mai ai. Alo?
ata whaalongo e alwa mai, ia ole sa fai e pe alu fia lelei o ia lauri, fia lelei ia kuila epa, fia lelei ia fia me, halo, na e whaata milo a oe le atua whapena, o e whaalongo mai lunga upenga ta whailangi, tele i ora tangata i lunga upenga ta whailangi, a vai o langa o lato me i e whai, halo, o tau le whapisa oe, me le wo whatu ia te oe, na e whaata milo a oe le atua se yon, al mea matau tia. E tei wa o ilo taimi, ale se meo e loku wai. A vele pate vi ele atua. E kau so es fai fea ue kangua oe ai sea. Ke le aru se loku. O le fai mai lau tala oe anofo artangata matapua ilona fale. Sau wale isao. E sau le nganga artala ale atua oe fai no uma masao. Oe fai, oe talai, oe fa malosi. O lou tiu te leo, lou tofi lea. E a ta oe fa malosi. E le leile atua. I te mi uma. Ta o pele o mai ele nu. Uma atu. E fal se fulu loa tausanga. O ta milo le nu. Hallelujah ele vao. Ai le ai uma man tangata na soli o lato alofi vai. Totonuo ai kupito, toe to alua tangata. Hallelujah, e va piapi le ala e tau i le manuia. E va tele le ala e tau i se oli. A e va piapi le ala e tau i le manuia. Hallelujah, praise God. E le leile atua, i taimi uma, i ale ali. Mai leo stama leo Kalepo mai Yosua o la ua ia se itulia tupe ia e malama i tangata na o i tutonu alunu o a fiu mahana whangau ia lea o ka maiki la ia nga whangangau lea wali ia nga whangangau le awala umalola sami ula e vai o whangau lea vai le fu whangau ngele o le meo foai o le awala e whangau Halo, oka se le mafau. Hallelujah. E o le awala, e o le o e fiola aya. E so le se le amio le hanga e se fai me valea. E o wola si fa finge. Halo. Ale merto afa. Io tato vai ese le ola vale, ese le ola fai me valea. Ese le ola fai me leanga. Hallelujah. Lea. O tamaitiraia. Lena fana nau tala mai ora sami ula. Pena fana nau fo inisi sami ula kau fekule ai ngoro se vale vesi. Ala kau fekule tamaitiraia e isolia yo lato vai ai kupito. Na carry o lato matua. Lea wa fai matangata o taua. Fast food tau sanga le makua le o kaka. E ese ia le matua o Kalepo mai Yosua ta ivalu se fulmontu po la tau sanga. Avela o pate vi ia le atua. Alfi auna le atua. Praise God. Ela wa ita tasi atua fa yupuia. Ina ia praise God. Hallelujah. Tolus fulu ilona. A ofo ia te oe nei mea uma o le manuia ma le malaya. Manguia lo wolanga pe malaya lo wolanga le semea. Pekele au kamale. Pekele au fale. Kai fai o fonga fale lua. O fale lupa ma o fale kapeka. O le arkele o mea kele au kupe. Popoko la ufangau. O le ke manguia. Hallelujah. Ai afaielo o ia te oe le atua. La ke alua ia solo lea. Amene. Fa mai ia te oe le manuia pe ia te oe le malaya. Vi ia leli le fai me tus paia. La escusa le ia me o ia ka ko malaya. Ai le falongo ile tua langa le skanga. Tele me wa yai. Ai le falongo ile tua. Avel pate vi ia le tua. Po poto le fanau aya vi ia oi ai le vi ia le tua. Ne ku wale vi ia oi. Langal mena la fa mertus pa ia o mai lau fanau e fafta ia tu ia te oe. O lau to lua e vivi ia tu ia te oe. Ia fa ngai for kusi o lar kusi la el maule. Lar kusi le el maule.
Ia le fata oto. Le fata oto. Alo? Ia fa aila o nge le aso tina ile ba ala manga ia le aso tamale la saungi. Ele ise mau e winga ia tama nga o mau umai ko kongor kuspa ia nga tama ai ia mau fa apto mo tina. Haleluya. Tina le o ise wona mau fai. Ia sili lona tau I penina. Haleluya. Le foi nga mai la unga ila sta ma kwa misi nga fai nga kai mi nga mai ia o e la unga ia le fo misi. Fai puelo sumal valu sumal iva toros fulu nga kalango ai. E o mai le fanau o na lima e o lai. Ki nga lei amene. Praise God. Ia na e o mai lau fanau tele mea fa pena mita ile nganga ma mita ile lotu. Aya e tele fa olaina. Ai sea te mimita I tupe te mimita o maua semea. Aya ia e mimita ile tu ele kuon mimika. O fai fiau le kuwa ko fai fiau mimika ya ke o ko. O ke mimika ile kalesia o ke mimika ya ke o ko sea vi ia le atua. Haleluya, mai ele atua se kalesia o mai ele atua o mai ele atua I tato te fa longo. Ma fa so ile upo le atua ele le atua. I taimi uma. Praise God. Ole malaia la male manuia. Nei lunga o tato. Vi ia le ali. Praise God. Fai puelua. Le atu fa umatu wa outu winatu I o luma ma e manatu I inu uma watulia ai o ele ali ilo watua. Wanu watulia ai tulia o ilo pelo kasingangu. Ie fa pepo fe ele kuria o sengu le wa kuri o ele atu o pelo. O ka ua fius fa finga ilo pepelo. Ua fius ka malo ilo pepelo. Hello? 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 Ua fiu na matua ele pepelo ngai ka maiki. Hello? Hello? Aisha ele o lele. Ale le etu e fo I mayan mena ya tato. A fai fo isa e pepelo. Hallelujah. Wa ele wa isa e pepelo temi o matua. Ai la le fai o ela ufanga. E mai ele atua la ufanga, ele songa mai ele atua ngiska nga ka pepelo o e mai la ufanga wa fiwe. Wa fiwe e kausabi pepelo. Hello? Yes e kali ka lo mai. Hello? Ele le atua. Wa fiu pepelo mai le wa ki e pepelo e fo ya ke polo yo le kwa ako pepelo pe alungi. Hello? Nei te pola tai fia tu pe ama tu mahana solo lale ai si le skin ki kamai ki ai alu makupe ai ma tu mahana e fala tu mata pale e fa la mele fai la mele ki alu ai si kamai ki afa kupe e fa ye papa le o sa fa ma ye o te ni te masana mato ai ia amaka kwa vengal pepelo. Hello? E amaka kwa fa pe o koule ko ke pepelo. Hallelujah. Ia le ali io e o tupe avatu a maua lau tupe to toe lau tupe sau tu fa le ai fia ai to sa ngorta vale ai io e mato be mala ufana wa mai sele au le au lau lata halo e mana o au lau lata ma te o le falo le senga o le yemo te men pans e o sol mata vale yuta wa yemo me o suk salaki ki nga kau afa ya ko va ai le ka vale ko la ke fo ka ke ilo ko wa pasir ka so le angala beale ka vale ke io ya te o le fia ai ona tamaiti io ya a o nei no mai fa tu ya luma to e sau tupe o ile ai o ele aya e mana ia le alu fanga ile tamaiti te le a mo ato pepelo wa fiu fo ila ta fai pepelo tamaiti ono sa ilanga sa pepelo fo amene fea mai ai le pepelo le ai ele oso mai se be oso mai ya to e tofo le tua ile lo lolo le pepelo sa tato pepelo io tato matua avela u pate vi ia le tua le meo le fia toa le fia malosi kasi ngangu le ta te fa longo mai le ele tala le ale al tu spaia sia ba kuma ia ke oi hello praise God mama natu iai inu uma watulia ai oe le tua le ilo watua nu nga apramo to lo no ko ilunga sfulu lua fai upu ke nese mta po suma lua
Fetala ile atua ia apero amu tu ua lo ainga le ainga lo ta mam tangata lo nu ai alu le nu o te fasino ia te o wai lungar kene sulu fa mua fa mole fa tau fatasi ia to ulo nu matangata lo nu male ainga o lo tama o lo nu nga kasi nga ngu sa ngo foi apero amu o ngu nga kupua nga le foi o apero amu I foi sa mole kupua foi ai kaka ai foi ala kaka nga foi ai tu ua lo nu wa kupua e ke foi ai ke binge yo les kanga kale haleluya o le banga lo kwala hai ulo le kele la va haleluya o la ulo les kanga ka le fa mamalo tino o le malu lea se fa le anga le malu le atua le fie le atua e te fia lua ia la le te lotu ima si o lima mai o soso ma kifa solo halo e ke kifa kwa al le afia o menga fai alu abel pati e vi ia le atua le ingupia tasile nanu ioi le faitaanga o ke leo ngangu le muli lua o kae fa misa fa mawalunga ioi ele leile atua I te mitu wala no matangata o no male ainga o lo tama akaula ingor ko ma me pele ya ke oi me pele ya klase me o pele ya te oi ya pe ya le mele kele inga pele ya ka ko le pelo male mele o le o ngo sa ile loko fa mangalo oka o le loto fa mangalo oka si yangu kasi ya ainga o lo tamale ke e ku asau lo ka malu aku lo kinga le meale fio ke kula wa sau le sia ula inga ale loko fa mangalo lo aku le sia le loko fa karikali le ainga wa le meale vase kwa oile alo kosol pa le pese mai ita mai sale longa kosol pa avel pati vi ile atua ulo wa ai fia fisili mai le ai fia fisili mai la ia lepo ia se mea o e fia fisili me o kaunga haleluya ataunga ia te ua mana ia tele avi ia le fisili mai ai si mai lo lima ke o leilo aku haleluya lo lima ia fa molmole fa taofi mai stop ia ngausu le pese ngar stop ayo fa sanga ku ia oi ia le ali ma eto e fo ia lea ma e manatu ia inu uma watulia ai oe le atua ele li ilo watu e kulia oe le atua ingu eki wala ke lo ko ke alu ai fo mai lo foi puelua ma e toi foi mai tulia ai oe lo li ilo watua ma e toi foi mai ile li ilo watua o oe ma au fanau ma lo loto atoa ma lo wanganga atoa ma e falongo se mile le wetu e foi mai le atua amene fa longo ilona si ufonga I mea umalama o te fai atua ia te o ile aso nei ona fa ele o Jehova lo watua to e fa poto mai o ele atua hallelujah praise God e to e au mai I tatou ele atua ile mapsanga le mapsanga e pe on tatou ia o le efta ia o en fa fita uli mfaita kalo ile atua atai e tangata te fa ia amene ele ile atua fetai ya I mafita uli mafainga ta fa fetai ile atua pe ya ona fai atu ole upa ya osa umo kaukala pe ai fa fetai ile atua ngor kele kangaka ile fa fetai ile atua ngor kinga makauka mai kua ao o ngai kar ke fa ke va ile ulu e pe mi milo lo nga ulu la uma furfuru le ulu ia io e o tiral mato chama ola ia la ali si awali ia ai si awali ina haleluya wale hingi la ulu io e pe ona me foi e pa male ai sanga over ma ku pe pelo ma over fai mele anga kama la la ka vai ulu kula isi ka vai ulu popo o isi ia ele o te lo fa pe o fa ai tango foi lo ulu po ia ni la ulu avel pate vi ia le atua ele leile atua I taimi uma I e pe ana fai atu haleluya fa mai le ole
ona faa ele o ele ali lo atua o lau ta feanga ma lo fatu ia te oe matoi fa popo mai ia te oe ainu uma wa fata ape matoi fa poto mai ia te oe ainu uma wa fata ape ina oe le atua o kasi mai nganga e fo ima ia Yesu uma me uma amene nganga e fo ima ia Yesu e ano lo afiki e ser kapa ole me ole po it is a po kapa pia fai kaanga alea sau le lotu sau e whaalongo i le upu le atua i le vai petesa le vai o petesa ola le kele o kangaka mama i ai ale mea i ofo ai tasi le vai lea upu le atua le upu le atua o le vai lea te tua i lo fatu atua pele lama lo fatu atua fa mai la utuspa ia pepe o le fua o le sinapi lo fatu atua fa manuia mai le atua ia te oe avel pati e vi ia le atua tele foi tangata fa be kafia peia o le olanga kafia peia o le olanga o yoasa e ke peia o te fia pei fo yoasa e sili atu lo olanga pe a fa manuia ai manga ia le se kanga kai fela ke kafia peia o le olanga o pala kai vao halo ele leile atua i taimi uma praise God ioe te fa pe kafia peia o le ioe ke pei e te le fia pei aya haleluya alo e fai sau ngalu benga ina ia mafai ole ala ngalu benga ta ele vai lea ole a upu le atua upu fa atua lo pele lai titi e pei ole fu ole sinapi e mafai mea uma amene ole ale maunga ko mai o maunga mea nga o maunga mea nga ke fai ka fia pei o maunga ia ku mai ake o la fiko ai male ke fiwe ka alo ese ioe nanga le ke alu iai ke alu fa sanga i male mea haleluya ba aya tu le fa fitauri alo ese amene aya fa mai le tu go through alu iai la por kalame mai le tu tons fu malua fe tangata na ave e fo le ngor mano e ave le tawa kitiona na ave kitiona le tawa fa mai le tu kitiona too many hallelujah ave ese vai ave ese kitiona lua suma lua afe wai loa kitiona kangaka fa loko lua foi ave fai kau se lau lua se lau koru se lau fa afe koru afe io alo e lua se fulu lua afe tangata na fo ai to ele to afe kitiona ko akele tau ale tua ma le vavaenga o le vavaenga e senga ele tua o me uma praise God to tele le autau aya ave le autau le vai e fa por kalame mai ai ele tua le ave senga o me i lo volanga ma tato volanga me e fa manuia ai o e fa manuia ia o e fa manuia ai tato ave pati e vi ele tua praise God hallelujah e fa por kalame mai lava e o le termina o le tau a kiti ona na le tolu se lau tangata mai le tolu fulu ma le lua afe tolu se fulu ma le lua afe ai na ole aya tolu se lau tangata na o e tau le tau vi ia le li ai sea vi ia le tua e o lo ni iti va ai le tua e va ai wa e malosi a o ina o vai ona o malosi ai le ameni va e fa pe tanga to wala i se me ia te aya ua tupu le mo fo ua tupu le malosi fo mai le tua ave le pati e vi ia le tua praise God hallelujah saulel fai upule fa a fai atulia ni o tou i le tulu inga o le langi e fa poto mai ai oe ele ali lo watua na te au mai ya te oe lima e fa o ina mai foi oe ele ali i lo watua i le nuku sa fai moutama e fai foi mi ia mou na te anga le lei foi i a te oe ma fa to tele ina oe ia sili i outama
Wa ina wa fo ile ali. Ina wa tatou fo ile ali ma fa manuia le atua ia te tatou pe ole upo lo so mal balu tu se te nome a faito te matua fa longo ile si ufonga Yehova lo o to watua. E manuia le me tou te o ia. Hallelujah. Io na itama ia o pasese mala o pasese a. Sko inga o pori fakari ia alu lana taavale a wa te popole poli. Te popole. Pe ta pena lo bolba tul pasese la tamai a mo pasese mo mamao e kele mau wa se mele alu nga imul fangua a. E ala foi na le mau so walu imul fanua. Ne te wa umila walu ina ia e mai ai le atua le umi o le me te alu ai. E o lo te mi wa malos mele atua poli. Avel nga kakangi me o so mai o te fia o itu ai le hideaway itu ai o hideaway e pe ai lunga a ai se wa kama makua kama a skama vito a hoi e alu war kama lo alu pase se ile ia ia kai me mau atu e tama alo pa taxi oi la fai ka pase se le fia ave oi la lo mangu fa mole oi enga fa kali le fa ko afo i mele wa en oka to mai fa ko afo i mele fa ale alu lo mang le count oka le ke le me a io e abatu ai le atu ia te oile me le taimi e fitau i le ma oi amene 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 e fa ta ma fa mo base se ne yaso fa mo tupel ne yaso fa so walwe piki se to rua fa so walwe e piki le fa nau se io walwe hallelujah il porcalame le calesia aver pace vi ile atua. God is good all the time. Ia vai a pe o palu. Ia vai la mana ia le ho i palu. Aver pace mo le ainga le mai tutuila. Yeah. Praise God. Io se le mana ia tele ia le ali la culpas le pasi ka kumu mo le pasi kumu ko le pasi sau le pasi e kumu ala la ko le pasi mala au mai Elia palu mala au mai tama Elia na fai fi au Elia oni ka vale abele kalesia le yo he ka ko kofu ko ngole o le lof Tunoa a yo ai sia mangai o langa saleanga saleanga le olanga sko ingo palu laso ya ave temi fa le al temi nei sau ile kampangi io quel el pase se waku wai fa pena e fa pese kal pe quel mau se fia mau au ke fia mau e ke mau e ke maua e mafua ia te oe au in fa manuia le atua ia te oe nga e vai le maua i oe le pase se sili mal matangofi amene lo to tongi na ia ile kampa le malo por kampangi po felava pisnisi la ia haleluya ia va ai la tato fai moli na mata mai le mele fai ngore meia pe lo po anga menga fa ale anga i kai mi ia sa fa ia o ia amaka mai le kivi na alua moamo TV ai fai elesta malo ai sa onga le universite ai saula amatanga la ngaruenga e amo TV ai fai elesta malo avel pati e mana ia foi le falongo i o tu pulanga ngaruenga le ayo asa sa fai io sawa yo asa pelo mai fama ia e tate ilo le leia le io la kivi ele io la anka ilo le ola amo kivi ola amo amor kivi io e ar taimini ia wa wai al tamalo me te tele hello ele I ai sa ongo sai fiki mai le fast pepper ongo sai fiki mai le ngaluenga kele amene ia le kako va ai e molilo lo me ku ai mo aliki o atali hello ai alu I taile fama jola I tai pia o le tama o tato e kalesia sa waia amene ai vai nai mawalo wata I moli haleluya tingale mele tauna yese moli haleluya tasi tala yoasa ya tauna albat moli papi e forse tele o tato moli ono sai peto tongi le pawa alea ya le tele moli il fale le fa wala yoasa sau ave esele ko sui mele tai mole mele
Ko e sui mai mori ai sea ka fiu ko ngipili. Alo avel pati e vi ia le atua. Aya. O fia fai sau ngā venga e sau tama. Ai le iso ngā laisengi. Fai e sau e wha ngā kula laisengi o yosa. Amene ele leile atua. I taimi uma. Ele o koe alu yosa el vaenga le ele si, pole ti, pole si, pole P plus, no? Ia wa A minus, wa A minus, wa A plus, ia. Avel pati. Ia le ali. Ele leile atua. Mele tatou te vai o manuia sai lo tama. Pe o ina fa manuia le atua I lo le mesa ia o tama wa e manuia ai. E so solo I lau whanau. E so solo e fa manuia lau whanau. O le mea sa vali ai lau le tama sa vali ai lana whanau. A toa foi ma whanau a la to whanau langa le tala le atu spai. This is what the Bible says. O le mea le fai mai ei matala noa mai el tu spai. E fa manuia. Hallelujah. Tatou wala tamai temi tatou te oti ai. La tamai temi o tatou vai au nai tatou whanau o lo tupu eva ai pea ia oe. Hallelujah. Te ofa ula whangau leo mai. Kai au. Tutu lima lef. Kai au le kalo I. Hello? Tatalo ai ma ua I mantina ia maluse. Ia matu au tatalo. Ia ua lo tau baba ia tua ai fia tatalo sa. Ioe vi ia leli. Il stai ape fa ia la ueta talo I lo fale ai le ai mane ai fia sa fo lele. Ai ole asto na ia aborto ora se mai tato talo fatas as farai le va via ole asto na. Ole aso umar vai aso. Hallelujah. Pa orta talo. Pese ilvi inga ko e pese I orto tu lima umatu fai sina baba ai la titi makoma peto e mo. To e alu le pol kalame, leisi pol kalame, amene te o wa e o ino woti ai leisi tangata e wha ua le pol kalame ale atua, avel pate e vi ia le atua. Hallelujah, a misi aoe, ale alfa nau wha ale nganga ale alfaifi au. Ele mapur faifi au ai se alanga, ole calling mai le atua, ole vala au mai le atua, amene, vi ia le ali. E anga ia I lunga upenga ta whailangi. Peno whai atu whase lau tangata no tatalo I le atua ia. Mole e kālesia nei. Ina wata umail whale o tāwita no wa aile au tau wa tāwita. Hallelujah, lua suma lua tu sia. Praise God. Mua mua tu sia Samuel whai upu e lua suma lua. Mata upu e lua suma lua, sorry. Fai tau maili fai mua male lua ia sau oe. Fai tau fatasi ia. So le nga le nunga I ia. Mua Samuel mata upu lo lua le fa le kongo le anga lo fa longo. Mua Samuel lua su lua fai upu ia sawai. Ia fai tau mai les fai upu ia to anga fai tau wale le sau kuspa ia. Olo wakalea ngaringo fai le tua fase lau kangaka. Amene. Ola utala le ia tama. Ati le fale o tāwita fase lau kangaka. Mo ulo inga mai le akale wa fa poto atu fo ia te ia tangata uma o ena tinga ina. Nga e sau ele se benga e sau loka wa imisa mo ko lua. Nga e sau le fiaola nga sau kako wanga sala uma. Ma menta to wo mai le kinga inga. Matangata uma ena ai talafu oka ngia wai kalafu. Amene. Wa me se les kangaka ma me se les kangaka ma les kenge ma les kama fa pena ai mai se tato wai talafu ile tua. Matangata uma o uati ngalo to oka waso uma e kinga Alofa. Alo ole au tau nganga mai ele tua ya kia ati le fale o tāwita na pau kangaka ngai mafatia yo ai me fire ko wainga
E te mawhatia ai whainga ko wainga ia oe. Whainga mai o oi tono lau ngaluenga e whapena. Lo walu le ala, lo walu lau tāwale. O mea uma lo manga lo tonga hawhai. Whatinga aia. O le au tau na mana o mai le au tau le aia. Se iau hao, wa le ai ni mawhatianga. Yo lala whawhelanga o le au kau. O la ele le ia le au kau ia. Amene. A leu tātou o mai ne o tātou tangata manua nua. O tātou o tangata e fia maua so. Ina i o tātou maua whaamonianga le atua. Sa fai foi o ia mali ia te ila tau. Sa ia te ia pe atoa le to a whanga lau o tangata. Whase lau tangata. Lo wainga. Ua le whase lau kangaka. Hello? Hello? E o va kuma le se furu afe kangaka ile vai aso pe a se furu afe lunga aku lako ile lua se furu afe kangaka e falongolongo ile upua le atua ile vai aso ako amene abel pate vi ile atua wale fase lau le langona tu watu ile atua fase lau se me mafai ngai fale fai aya wale ngata ile fale nei watafel fa moni ale tu a fai tau te fatua tua mai ia te au. E tafe mai vai e tele i to tonu ia te au tau. Ne vai ngā vaia, o whaamanu yanga le nganga pa ia e tumu ile kalesia. E whaamanu ia ile kalesia. Tafe mai o le vai o le alofa. Vai o le whaapalepale. Le vai o le loto ono sai. O le vai o le whaiuso. Hallelujah, fe alofani. O vai ese pe ono whai mai ia fua o le nganga pa ia. Le file mo le oli o le alofa, o le loto uso. Hallelujah, o fua na e taun tato o mai i le ainga o le atua. Ave le pati e vi ia le atua. Lo wainga. Le ola fau o le alofa tunoa. E le ngata ina fau. A ia le alofa. Langa whamaitu spai ale ai se alofa. Apa me mea ta alili. Mai maule ingoa ola fau. Yoki a koa. Amene. Me fo ina sa ol fai fiau fo mal fai fiau o so le ai man kanga ka fo oi le ai man kanga ka o e sa o le sa o le ngole ele fo ingo ka ko aya awete popole ale se lu ia te oi haleluya le ka el makore o si fila amene ale ai ele malepele le makor kanga ka le ai ioi fa pena ale ai se lu ia te oi lu i mai o itala o upua tangana mai so ele foule o langa ele aya au eti o ke kali aku fua o yai pa wal me faile me ia loa ya halu iluma fai me fatasi male atua ina ia tupu lo o langa fa wina mo lo o langa fia ile atua au kako ke pole haleluya ale fai mai ni tala tangata ia tatu ele lo kako ngaka o oni fai au ele lo tato tangata fa olaina. Ele fa pe fa la ina nga erwengo fo awalaba ngai ko fai mai te kalas nga ka ya oi le ai haleluya tai tato ele atua fa mai pelo fia oi le vai ea e te le ta fe ai ele a faina oi le vai le afi mu sai ele a faina ai o ile afi ai sea o mea na te ilo ai fa manu yanga male lale le o le atua i le taimi male taimi ia te tato vi ele praise God ia tato o mai lo ile il tato fa ipu muli lea e fa peri tome ina fo ile ilo watua lo loto le nkako ai le tala ia le wa vai le wa mai le mea le o le fenga inga fo le wa vai wa a mata ina e fa longo le fenga inga fo le ile ata le fenga inga fo le meka o le peritome hello ele I fa ya tu aperamo ya ile tu ya aperamo abe Samaeli peritome le loto le ai na peritome le pau ele fa pe ave a taula le peritome ele o se me keeping hacking ilima amene hello ave pati vi ele tua fia momo mai maka hello o le peritome ele o peritome ai o ku finga king lima hello po le peritome la ku ngole o king ole u hello le o peritome fai le pau e fai tama
Amen. Le fea ngai ngale atunga na otama. Aya watatala ele atua. Artaimi na amata mai le atua. Na ole fea ngai ngale atua i tamatane Israelu. So se mea fo ina o tane. Aya. Fea ngai ngā fo, we are living, we are people of Joshua's generation. O tatou ole tupulanga i Joshua. Avele pate e vi ia le atua. Tupulanga ole whatau no wina o mea uma whama Yesu o tele i sau e tatala. Aina o sau e whatau no o mea uma ia malama tangata uma i le winga. Mena fia mi misa ila o forsa yo mala o tusi o poisa ele malama. Lai wha le kingo ala ko, amene. Ai a o la ina ua tatala wha le nganga. Ole perito menga la. Ele o se oki ngā kingi limba. Halo? Ele o se oki ngā le uru o lo wakali. Ole abe o lo wakali e whai ei le kulanga lea. E ta oto. E wha mama o le winga na alona winga o le tula o le whianga inga na lea. Tu e wha mama abe le sama. Vi ia le li lea au mai ia nei vai taimi. Ia leu tatou wawa ai ia ua le malu aso. Halo? Ia ua matua pe o reimo na e whato alu ta oto. Halo? Abe pate vi ia le atua. Vi ia le li pe alau alu ali Raymond. Avel pati. Halo? Kau mau mai. Ole perito mengala. Ole ata ole toto. Ole ata ole toto masa. Fai mai lau tu spaya. Ale ai se famalingi ina ole toto. Ele ai se famangalo ina o angasala. Ale ai se famalingi ina ole toto. Ele ai se famangalo ina o angasala. Na faya ele atua le ata lea ile amatanga. Ia apero amo isa akoma isama e. Ele atua le fe me tu spaya. Hallelujah. Tatou whalongo iai, whai mai whai upule ono. Hallelujah. E wha perito me ina fo i ele ali ilo watua lo loto. Ma loto lau whanau oka le au le lei. Ele na oi, a perito me lo loto, wha ma lo loto. Amene. E mama le kupua e o lau whangau, ma kupua e o le ainga. Hello? Ngai e isi tangata nae. Tupu ai tā vita marona ainga, o ia mo na tua whawhine. Tupu mai whanau a tā vita, amene. Tupu mai mal whanau o na tua whawhine. E le mama, e alanga le mama, le anga e eser ka mau ka mai kia, amene. E mo i e ta ma whaatasi, hallelujah, e ti nā whaatasi ma le teine le o seluia, hallelujah, ma le teine o apikaila, not apikaila le na palu le ntu alu e tā vita. Hallelujah, praise God. O whanau le tupu whanau o tamalo le yel teine le o seluia. Hallelujah, ma le teine o apikaila. Pi ia le ali. Praise God. Ai o le mea le tupu, ele anga le loto, o langa e mafua ma le kama, ele anga le loko kama. Amen, o le kama e tupu ma iai le tanga maititi. Amen, o le toto, o le ola o le tama, le ola il whanau. Ese ma iai le ola fua i mai le atua, ale teimi le ua fua mai le whanau, o le toto le na. O le toto le whanau fesopo inga le toto. Ma le feusua inga le toto le maua ai le atali i ma le afine. Hallelujah, o le toto o le tama. A ortina, o le nursing, o le tino, o le tamaititi, whapena, ina ia tato iloa inga. Lea lai whapea mai e iei a inga lea. Lea ngā loto tamaitia o Ioapo ma le tamale o Apisai. Ia leisi ali ile na belo e apineru ile tau tal wei fia poto a Saheli. Avel pate bi ia le atua. Tanga esele me sa wei le loto. Hallelujah. Ele perito me ina le loto tangata o tamalea. Hallelujah. Mi ia le ali a leo tau mai. E fa perito me ina loto to tama lona winga o le sotanga o le toto. Hallelujah. O le ata o le tato fi sota inga o le toto Yesu. Hallelujah. Na maliu mo i tato. Ina ia e maua i le file mu ia e maua i le malosi. O le perito menga la lea e tau mai a apero amo ma isa ako mai a maletama o Isamaeli. Lea na fai ate ila o tou. Hallelujah. O le ata lea o le toto malingi. Hallelujah. O le ata o le whaama maina. O mai ate i tatou lea wa lia mai o le whaama maina leo i tatou peritome o tatou loto. Hallelujah. Peritome pa'u o tatou loto. A mata mai le tama.
Saua ile ai so atuai so atu le fana we fa pe la mai tau fituli mai ile lotu e tau fituli pe vai apo le alme ai tu la tau fituli e ia ile aso e ia ile time o le atua haleluya fa manuia ai a le mana onga ia amata mai ate o le tamama le tina wole na le tamala a le tamama le tina ave le pate vi ile atua e ia se fisili fa mole vi ia le ali ia fa perito meina pa o tato loto ina ia ile manuia o le atua ia le pa ia le atua praise God so me lau tu sei so ai fo ai lunga le maulea a Filipi mata o tolu foi po tolu ia alu e awa o le au perito meina i tato o e au na ile atua male loto mamita ia keriso Yesu ai le fatu tua ilale tino fatu tuanga le ilale tino ia kipinga kamaiti amene a ole fatu tuanga awa ole au perito meina i tato e lo kaukala Paulo anga ia Yuteia ala tautala inu ese martala noa anga ia ile ekalesia i Filipi la ua fai atu o i tātou o tangata ua perito meina fa hui sea la e hika ila ua e ngā whaolongo sole alele peko me ngaka Filipi no tangata ua wha mamaina le saula loifo haleluya o e au na ile atua male loto mama fa mai Yesu amu ia e loto mama awai lo atu la tou lea le malo le langi vi ia le atua amu ia e loto mama awai o la tou le malo le langi mea malai le malo le atua kaunga ilo akua waka kaunga ilo akua le fa malo longa le atua you can do le pule male mana watu ina mai ya te itato ai awana ingalo ya so give God the glory give God the honor fa foile atua le viinga fa foile atua le fa manu o ame uma mo fa manu ia le atua ba etatalo malolo le mai fa taita ma fo ia te oile viinga yala ya Yesu Kristo amini sa sua sautonga eva va etatalo tamalo fa mai fa la velave ainga ia fisoswani po isi sion mato ainga e bini lo bini ia va kunga yo saval mai engi male oka le i ole me ole i o po fise me sa kango ye eniling ia o kale manga yo le ai sa tatalo e tatalo ia langa ele atua le loto lo uso e pa ile atua tangata e kala fisi ke fa ko abala au me au se va ia kwale ngale ia ko ngale la halo e tatalo ai pa ile atua yo langa le tatalo ke mo mi se konga pule male mana haleluya o me uma a faito te falongo o mea uma praise God tau te ole mai e faia lava mo auto abel pate vi ia le tua tu ilunga le fai pu muli le mata po suma lima fai pu o Yohane suma lima fai pu suma fitu awa ole au perto meina o te fai atu ia te auto ia mea ina ia auto fealofani olenga sulfiku nga sulima sulfiku praise God hallelujah sulfitu sulima hallelujah praise God Outele ole atu ina ia e ave ese ia te ilatou ile lalolangi ia e tausi ia te ilatou ine ile anga vi ia le atu e tausi o ile atua fa manuia le atua ia te oe o mea uma ke bala awai fa fonga mai le atua amene ai ala ona feto ia ila le fa fonga haleluya ma le fa longo mai le atua ele mamalo wolanga ele mama me tatu te faia haleluya ana ile upu le atua lo tatu tau tala ai vi ia le li tatu fa longo ai ile ataimi ma le ataimi avela upate vi ia le atua praise God la ingol fatu atua o tangata ua perito meina i tatu o le fenga ingol haleluya vi ia le li ia ile atua le vi inga le fa manu ma le fa ne tanga i taimi ungo le soifua mo tatu wola
Anga le leile atua pa yatu le atua ia te oe whamanuia le atua ia te oe le nei tai au. Ma na watu le atua ia na whamanuianga maua i tātou. Hallelujah. Praise God. Le peritome ina o tātou tangata. Hallelujah. A whai tātou teo mai i le atua mo tātou loto atua. Fo i mai i le ali. Hallelujah. Malo loto atoa, malo wanganga atoa. Na te matua whamanuia ia te oe. Vi ia le ali. Ele leile atua. Ele o tangata uma ia. Ele leile atua. Taimi uma. Ka wang au oe ali e ke kali ali. Ele leile atua. I taimi uma. I taimi uma. Ele leile atua. E o lava i ka maiki e pe ele i loa kati. E se ia o vale taimi mai mau pankeke. Mai mau pankeke. Le uma pankeke. E o taimi tava ai atua i tae au. E ting pankeke ai wo umanga ai ka ko ka oko ma ai maka. Fiwe ai pankeke av asili en. E se fo ko kanga e Miriam mol pankeke. Mol pankeke fa fete ina ia awane ia maua oi. Ia to angala e te aloe. E inu le vai mai inu ia te o fete oi pankeke a. Ai fola i pankeke ayo. E o mai matua e vatu le fio. Ai sia. O mai mitil pankeke ala o ala no fo mai pankeke lungo laulau. Fa taimo tato wa inga bi ia le tato ia le fa mantunga ale ai se fa malingi no le toto. Ele ai se fa mangaloina o asa. O le ata le o le toto Yesu Keriso. Na fa malingi ina i lungo le sato na watu apongi sa. Na watu ale mafaya na pupula na watu afaya ina i satan. Aya. O le toto le fa mangaloina o asa. Toto o fa mangaloina ia nga sala le lau. So stangata e whanau o mangalo ana sa. Hallelujah. So stangata e tupu mai le lau lang pia tupu mai le aina le lei ma le aina le ako le a. Wa uma na maliu ke riso e fa mangalo a nga sa. Hallelujah. Vi ia le atua. Alofa sila le atua ia te oi. Hallelujah. O e loa ma e talia Yesu e fai mali i mawhaola i lo mola. Whamana tuma. O le tino ma le toto Yesu Keriso. Vi ia leli. Tofi le areto. O lo tino nei o tofi e fai masui o auto. Ma faftai le areto, faftai lo tino. Umano mato ai fale nganga i lau upu. O lo tino pa ia. Whamanuia lau e kalesia, tupu maola lau upu to tonu mātou loto. Mātou sauni e talia le whatusa o lou. Lou tino ma lou toto, whapa ia le areto. Si tia le. O le whianga inga fōu le toto Yesu. Te oto whai al nei mea mwhamarato. Ma Yesu au te leto inu ale sua le vine. Sa ke le ingo Yesu le pia. Sa ke ile mele o le vine. Le maua ile le waina. Ai wha Yesu au te leto inu ale sua le vine. Se ia unu le waina fau. O le malo le atua whatasi mauto. O le ata. O le anga pai. Ta pena sauni e talia le tino mo le toto Yesu Keriso le mele. Hallelujah. Mai lo tino le fa malo longa ia te tato fa mai ona fa lava malo lo ai tato o le toto pa ia. Hallelujah. Fa mangalo. Fa mai sai tato mai o tato se mo tato mo le. Fa mai paulo a o te oti ia so fai so.
te oti aso faiso. Rona winga ya te tatou loto sa o tatou te whape atu ai. O tatou o tangata sala. Apa ia le toto te mao. Yesu keriso. Haleluya. Whamangalo ia mātou se mātou pale. Una o Yesu. Amen. Amen. Mawala wa manoa. Talia le waina tatou tulai mai. Praise God. Hallelujah. Tatou tulai fatasi talia le tino male toto Yesu Keristo. Bona falata ina ile ali faola le tako Hallelujah. Mayolo chino le nei ina idea tote online ina tote le toto keriso ele oyate ia leo hallelujah glory glory glory
ona iai nei I tuaso sauni lau whanau e lafo I nei tuaso. Pai a te la tau whai taulanga li nei tai au li taulanga mata ofie. Whai male oli oli whai male fia fia taulanga mas fuluai mea umalama. Whai a male whato tua o le loto. Pamakuia mai mai ona oi le tau. Fetalai mai le nei tai au taulanga wa saunia e lau whanau mai le tai au. Hallelujah la tau wheloa I tau whea songi whata alofa siva pati lima oli oli oso oso leo mātou la foina le nei vaenga. Hallelujah o le maftanga lau whanau. Hallelujah mātou whai watua I taulanga le ie ma se fulua I wato ina mai o la tau loto o le vala au I lau o fio whamanuia o tangata. Whamanuia le taulanga wala foina a wala umalwe. Ia ile anga le leo la wafio ia ile pa ia la wafio I mea uma. Fatu tumu I mea wafanga o ngawina I ala ese. Mato wala au whamanuia foina I o mato wa ingo whaio na mato mafuta ile na ia fiafi. Ia ile manuia o la wafio. La mato sauni e tu ua wala au ta mala upu sa mato whalongo ai. Mala au pua ina atu le ia I loto mangango lau whanau. Ina I o mato I loa le a ano ma le winga ma le tonu o mea uma wa e feta lai mai ai. Sau lunga le ala o le a foi atu ai lo tangata ma le a inga o le whatoto. Sau le mana o lo toto ala. Mai se sai sifo mai persepa se o atu I Tiberia. Ia I lo wanga le lei ma le pa ia lau a fio lo mato wa to. Ia le fa mo e to e tali mai stai me le afi.
mato futa fatasi fai usauningo le afia munisio polo kalame la wekarisi ume lo inga fa monia au natina. He never promised that the cross would not get Hallelujah, yo la to ai la fa nau taito via tamami ele alo ele nganga pa ia no Yesu. He never offered a victory without fighting, but he said, "Don't put over it's just remember when you're standing in the valley of decision and the adversary says, give in, just hold on. Our Lord will show up and He will take you through the fire again. To God be the glory forever and ever. Amen. Famanuia le tua ia te oe o no Yesu. Amen, amen, amen. Sili, sili, oh.